Haimena ze hegî ma i, i Awang Riame zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum. Namai ’ncheukeu zie 8 tingkum 2023, bamai hegî kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. North East State hangge heleume ramme heleu yibe kahelitbe henai kum kum 2023 Grand Miss Teen North East kakelangbe ge Nagaland Nokpu kelumpuibe zi Miss Imjungwathila Longkumer kacheube pui ne railangbe ge ngamwang de lei ze kacheu lei. Zai ai henai kum kum 2023 Grand Miss Teen North East heleume ramme heleu yibe kahelitbe ge North East State, state kecham chambe gene mina hang 34me ne kahelit de lei ze kacheu de lei. Zai chige ai heleume ramme heleu yibe kahelitbe pageantry bam ra hangge organize tew ze letkaime bau ze The Youth Organizations of Performing Arts, TYOPA Fashion Wizard Grand Eventsme ne helit ra hangge letkai de lei ze kacheu de lei. Nangnui madau ge WinZO kacheube seu mei, WinZO application ze ziemmena ge kieme ne nta lamui. Aipau WinZO application kagene games du hai peirei lamui. Nta ra hangge chuna i ndaigum WinZO ge game nta mei teilia gu lei. Chuna ting ge anui gu Captain Cool lei ze WinZO nta lamui. Nang WinZO nta ra hangge application Play Store gene download tew lu ze WinZO lungki ge gut dezaine team mene ge nang gut ra da. Gut dezaine chipau lungge game misongga ze lamui. For example, i ne nta rabe ze Ludo. Ludo ge nta ra hangge ngim gai dezaine apam tew nta ramme ziemmename ramme ge ku chuna ze game nta chu ra da. A few moments later. Ludo kantabe gene duipe na, duipe ze i duipe gu rangkâng ze a gu wallet ge chuna gut te lei. Ai wallet ge gut tibe ze i a gu bank account ge transfer tewbe de ra, withdrawal tew de ra hangge withdrawal ge ngim mai ra da. Zai chuna withdrawal tew gaibe ze a gu bank account ge rangkâng gut ta. Aige WinZO gene game nta lu ze duipe ra hangge seu kela lei, nang ne nta nei neibe game hai peirei bam ge carrom mei, cricket mei, pool mei, zai kecham chambe game ze nta lu ze kecha rangkâng ze duipe lu wi lei i gum ze, chuna i duipebe gum ze. Chipau ziegene nang ai WinZO gene game nta ra hangge, download tew ra hangge, link ze description ge lamui. Nangnui ne nta nei na zai comment section ge du pin tew gai gu lei. Zaine chige heleume ramme heleu yibe kahelitbe Grand Miss Teen North East kum 2023 gu Grand Final ze tat tibe ’ncheukeu zie 4 tingkum 2023 mai Rukmini Nagar Auditorium, Guwahati, Assam gene bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige prestigious title gu kecham chambe Miss Best Smile zai state winner hang du kakelang de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Nokpu kelumpui Imjungwathila Longkumer ne henai kum tingkum kum 2023 Grand Miss Teen North East kakelangbe ge duiwang lube chai sui ze North East State ziegene hesua lunghangbe ge Indiaram national level ge du helit gu de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kage kakleube patbe ze hezie nai ’nsangne kakleube patbe ze ’ntua bibi ze lamui de lei. Manipur Imphal West District ge du gari ambulance hemi helui chimakme ne rube gene hepuime mina hangkat zai pe na zai mina hangkat pelane mina hangchumme ze ruchat ni de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne Manipur State ge hezat kena kage kakleube patbe lam gene ’mbei wang gaibe ting ge hezat kecham chamme ze nguampau gai zaine state ge hezat kena kage kakleube patbe ze tew ’nsau lu ze desi ibe tew ra hang du kiam gai de lei. Zai chuna Manipur State ge Kuki menai ’ngkime kage kakleube patbe lam ge ze tat tibe peu former Gauhati High Court heturambe ki gu Chief Justice Ajay Lamba ne pe gu team ze ngau lu ze kemat ze inquiry zai investigation du ze lamui de lei. Zaine Kuki hezatme ne ’nzenai ’ncheukeu zie 7 tingkum 2023 sum mai ge du Indiaram New Delhi Amit Shah bambe kisuagene protest tew de lei ze kacheu de lei. Manipur State ge hezat kena kage kakleube patbe lam gene penui lung ngai lak ze. Zai Indiaram Union Home Minister Amit Shah bambe kisua Delhi ge Kuki hezat Kuki societyme bau protest tewme bau ne sa ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne Manipur State ge hezat kena kage kakleube patbe lam gene ’mbei keube ting ge ze desi ibe teiwang dai gu lei lu ze chuna riâ chang ze desi ibe ze wang mak ze kagene kakleube ze state ge ’ntua bibi ze bambe ziegene Union Home Minister Amit Shah ze nguampau ra hang zai hedau ra hangge wang lei ze kacheu de lei. Zai chige tribal hezatme ne protest tewbe ge state ge hezat kena kage kakleube patbe lam ge ze desi ibe tew de ra hangge kie ze demand du tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tew ra hangge wang gaime tribal hezatme gene Kukime, Zomime, Hmarme zai Mizome wang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge hezat kena kage kakleube patbe ze EBB mak zene ntua bibi ze bam beibe ziegene Congress leader Jairam Ramesh ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Manipur state ge hezat kena kage kakleube patbe lam ge lokat du nrei pie gai mak zai chi derun mak ze Manipur state ge ngkia wang ze desi ibe tew ra hangge kiam gai acheu mak beibe ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze sam kaneu de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze Manipur hezat kena kage kakleube patbe lam ge ngkia wang ze desi ibe tew ra hangge kiam ra hang du rang gai de lei ze kacheu de lei, Jairam Ramesh ne. Zai chige Congress leader Jairam ne mediame suage sam kaneube ze state Manipur ge hezat kena kage kakleube patbe ze ntua bibi ze bam ze ndaitewbe ne Indiaram gu Prime Minister zing ze bam lau ze kacheu, zaine ndaitewbe ne Indiaram gu Prime Minister Manipur state ge mbei wang mak lau ze sam kaneu de lei. Zaine Indiaram Ahmedabad state ge anui Nagaland gene mina hangna restaurant teime ze Ahmedabad kau mina hang kereume ne kanggibe lam ge zai beu ze lakbe lam ge ze police sipaime ne investigation lu gaibe ge Ahmedabad kau mina hang kereume ne Nagaland kau mina hangname ze kanggibe ze ngau gai lakbe gene mak ze kagene ai business lam gene lei ze kacheu lei. Zaine Ahmedabad gu police ne sa ze Ahmedabad kau mina hang kereume ne anui Nagame Ahmedabad ge restaurant tei gu ze beu ze lakbe lam za Ahmedabad ge hela kau ne wang ze mâ zua beibe ziegene zai chi runne mak ze hemei zua beibe ziegene lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene policeme ne sa ze aiza hate crimes mak ze kagene business lam gene ngau hemi meube gene beu ze lak kau de lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze Hindume kiebe bam ge ze hemei zua beibe ziegene lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Assam, Kamrup District ge nzenai ncheukeu zi sena tingkum changna ze ngkai ze kechum sum mai ge gari tiebe merua pungbe good train, malgari pampuiki track line ze lui phai ni ze suk de lei ze kacheu de lei. Zaine chi Assam Kamrup District ge gari tiebe merua pungbe good train, malgari pampuiki lui phai ni ze kau ze accident tewbe ze hegei pung gu lei ze kacheu de lei. Zai North East State Assam ge hezat serukme hangge Scheduled Tribe ST status pei ra hangge Assam gu government ne chuna sam ze heki chu ze la de lei ze kacheu lei. Zai tribal organisation hezat serukme bau penui hangge Scheduled Tribe ST status kai ra hangge kie ze demand tewme bau hezatme bau ze Moranme, Mathak, zaine Tai Ahomme, Chutiame, Tea Tribeme zai Koch Rajbongshime lei ze kacheu lei. Zai Assam ge henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum HSLC class kereu gu exam keudime leine chi ra hangge Assam Education Department lam gene samrang wang dai ze nangnui makum tingkum kum changna ze ngkai ze medai ge ai HSLC class kereu gu exam kai dai ra lei dizai na, repeater exam ze kai dai ra lei dizai na nangnui ze readmission tew dai ra hangge nang gu lei ze kacheu lei, zai chi runne mak ze half yearly exams du kai ra hangge nang gu lei ze sa lei. Aigene nemai ncheukeu zie tese tingkum changna ze ngkai ze kechum bamai hegî kedeirei nsa paube ze luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei. Zai chugume Zeme ma nsa chuna riâ ngking lu ze zai ngking tu lu ze video like tew gai mak bam dina, haimena ze video like tew gai ra hangge kiam gai ze lamui, zaine changbuime leina video ze share tew gai kam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei.